jenazah tubuh ini di mana tempat dia? Kanan kami kang pengalipur matir milur matingga. Tanan kami kang pengalipur matir milur matinggang to. Wata ko di sang tengah saluga tengah tawa kabe. Kung siyang kau tu ini ko. Batom ka ba po bagkat grawo buto kata. Atong kawag ko tuwi ko samlom di unod puno. Puso atadto kita kagapuso. Nigbulan kita gapar ni Kanan kami kang pengalipur matir milur matinggang to. Nama saya Mesin bin Bising. Saya berasal daripada kampung Sri Darun. Bangsa saya adalah bangsa Begak. Di kampung ini aktiviti kita ialah lebih kepada bercocok tanam. Contohnya tanam padi, tanam jagung, tanam buah-buahan. Dan kalau dulu kita lebih kepada perusahaan-perusahaan tradisional, ambil damar, ambil akar-akar kayu untuk obat-obatan, herba, dan memburu. Umumnya pendapatan penduduk kampung di Tungku sebahagiannya berkisar kepada pendapatan nelayan dan pertanian. Dari segi nelayan, pendapatan mereka melalui cara-cara memancing ikan, memukat ikan-ikan besar kah, ikan-ikan bilis, begitulah. Dan bila hasilnya pula akan dipasarkan ke pasar-pasar, kadang-kadang ada juga keluar daripada kawasan kampung. Begitu juga dengan pendapatan dari pertanian. Pendapatan pertanian ini daripada penanaman pokok-pokok buah-buahan, daripada sawit, dan ada juga yang menanam sayur-sayuran seperti sayur manis, pokok lada. Hasil-hasil itu akan dijual ke pasar-pasar lah yang berhampiran. Lempung Beludak Doto ini adalah satu tempat yang bersejarah bagi kami suku kaum Begak. Sebab tempat ini boleh katakan keramat. Pada masa dahulu tempat ini selalu tempat kami memuja untuk meminta penyembuhan penyakit. Sebab mengikut sejarah-sejarah dahulu, benda ini adalah satu tempat keramat. Lempung Anak Doto sebenarnya adalah satu tempat yang sangat suci bagi kaum Begak. Lempung ini sangat baik untuk kita jaga, untuk kita pelihara, untuk masa-masa akan datang, terutama untuk generasi akan datang. Cerita Lempung Anak Doto sebenarnya bermula daripada satu orang perempuan yang sangat cantik dan menjadi satu kegilaan orang-orang kampung, terutamanya bagi kaum-kaum Jejaka ada di kampung itu, menawan hati dia. Jadi
bila disadari oleh bapaknya, dia menjadi risau, dia menjadi bimbang, takut dia ada satu masalah yang lebih besar berlaku untuk anak ini. Jadi dia berpikiran mencari satu tempat di mana dia menyimpan anak ini supaya orang tidak boleh nampak, orang tidak boleh kacau, apalagi digoda. Jadi terpikir dia dalam pikiran dia mau bikin satu tempat di atas rumahnya ini, satu tingkat lagi, dia bikin tempat tinggal anak ini yang kita panggil sebagai loting ataupun perung. Jadi disitulah dia simpan anak ini supaya anak ini tidak dilihat oleh orang-orang sekitar, terutamanya nih yang jejaka-jejaka ini. Jadi dalam masa sama, hari ke hari, ada satu hal yang cukup aneh berlaku apabila ada satu cahaya turun dari atas. Kita tidak tahu dari mana, tapi dia dari atas dan turun tepat di bilik ataupun di loting ataupun di perung ini, di mana dia simpan anak ini di situ. Sampailah anak ini tersadar oleh bapaknya macam ada perubahan. Kita bilang mengandung lah. Jadi di situ lagi dia risau. Di situ lagi bapak ini risau. Kenapa boleh berlaku? Sebab dia sudah simpan anak ini supaya tidak orang nampak, tidak boleh kacau, tapi boleh pula berlaku. Jadi dia pun makin lagi risau, bimbang, kenapa boleh berlaku begini, apa sebab, siapa yang buat. Tiba-tiba dia tidur, datangi mimpi. Ada satu, begitu juga keadaan dia, cahaya turun dari atas, sampai di depannya terus berdiri manusia. Jadi dia cakap, "Bapak jangan risau, kalau keadaan bapak ini begini nih, saya bertanggung jawab, saya lah pelakunya," dia bilang. Jadi bapak jangan risau, saya bertanggung jawab sepenuhnya keadaan anak ini, dia bilang. Dan dipesan lagi, anak ini kalau satu masa dia akan lahir, kamu pastikan anak ini darahnya tidak boleh luka ataupun menitis darahnya di bumi ini. Kalau dia sampai berlaku, darah anak ini menitis ke tanah ini, anak ini akan habis. Tapi malangnya anak ini tidak lahir seperti biasa. Dia tidak cukup bulan, dia lahir keguguran. Jadi bila dia sudah gugur, dia sudah keluar, ada lagi hal-hal yang berlaku sebab anak ini berubah secara luar biasa. Katakan masa itu dada anak ini 9 jengkal besar dada dia jadi besar. Jadi dia berlaku secara luar biasa sebab keadaan ini memang keadaan yang sangat ajaib. Jadi itulah itu kuburan ini, disitulah dikebumikan di Lempong Anak Doto ini. Doto ini maksudnya adalah dewa kalau Melayu, tapi kalau kita itulah Tuhan Begak sebenarnya dulu. Fungsinya Lempong Anak Doto ini, kalau Begak ada masalah, Begak ada permintaan ataupun ada mau danu, Lempong Anak Doto ini kita akan pergi sana, kita akan minta. Kalau macam orang itu tidak susah mau beranak, ada sudah banyak berlaku, dia minta sana dapat. Orang sakit, dia pergi sana, dia minta tolong sama ini Lempong Anak Doto ini, dewa ini, Doto ini, balik dia sehat, baik, sembuh penyakitnya. Sebab itulah kita, bila kita minta, ada kita request di sana, di makbulnya, kita balik, dia sehat, dan kita akan bagi lagi sama dia. Kita datang di sana, di tempat itu, kita akan main gong, main beruncai, adat, semua kemudian kita buat. Sebagai kita menghargai jasa dia itu, dia telah mengabul kita punya doa. Lempong Anak Doto ini sebenarnya tidak boleh kita ambil ringan. Lempong Anak Doto ini adalah pusaka generasi kita akan datang. Kita perlu pelihara, kita perlu cari alternatif ataupun pilihan supaya ada satu badan ataupun mana-mana penaja yang kalau membagi dana sama kita, membantu untuk kita menaik taraf tempat ini supaya tempat ini menjadi satu, bukan sebagai satu tarikan, tapi untuk kesinambungan anak-anak kita dan lebih mengenal lebih dekat tentang Anak Doto. Sebab sekarang ini
dunia semakin maju, semakin modern, banyak kita sudah lupa sejarah-sejarah yang sepatutnya kita pelihara. Harapan kami dia akan menjadi satu tempat pelancongan bagi orang kami, orang suku Kaum Begak di Tungku ini. Masa akan datang sesiapa yang terlibat boleh memajukan dan mengetengahkan tempat ini agar dikenali pihak ramai, terutamanya luar kawasan daerah Tungku. Bukan sahaja menjaga tapak pewarisan, malah penjagaan alam sekitar juga sangat penting kerana ianya berkait rapat dalam kehidupan di masa kini dan masa akan datang, seperti penjagaan hutan dan paya bakau. Mengenai ekosistem hutan bakau, kenapa perlu dijaga? Ia perlu dijaga karena apa? Sebab ia bersangkutan dengan kehidupan. Di mana pokok bakau ini, seperti mana yang kita tahu, semakin pupus. Tiada penjagaan ataupun inisiatif untuk menjana semula hutan-hutan bakau ni. Semakin hari semakin pupus. Jadi di sini kita ambil inisiatif supaya ia dikekalkan, di mana kita buat penjagaan dengan mengadakan penanaman semula. Lepas itu, hutan bakau ini juga perlu karena apa? Ia menghadang hakisan dan juga ia boleh menjana pendapatan dan juga penghidupan untuk orang-orang kampung. Kenapa perlu kita menjaga ekosistem hutan bakau ini? Ia perlu untuk dijiwai dan dihayati oleh generasi akan datang, supaya hutan bakau ini tidak pupus. Pada generasi akan datang, mereka akan tahu dan dapat melihat hutan bakau ini kesemula jadiannya dan dapat dihayati dan dijiwai oleh generasi akan datang. Harapan saya sebagai beliakan bagi proyek yang kami buat nih, untuk video yang ditayangkan nanti, dapat tahulah tentang penjagaan alam sekitar, tentang sejarah-sejarah kampung kami, dan harapan saya untuk beliau akan datang, jangan takut untuk mengambil pengalaman, terutama dalam kampung masing-masing. Cari tahu tentang sejarah kampung masing-masing untuk disuarakan kepada rakyat dan tahulah tentang masa dulu, sejarah-sejarah yang silam, agar tidak tertanamlah, tidak dilupakan. Nah, itu saja. Pengalipur bah matir milur mat linggang to. Tanan kami kang pengalipur bah matir milur mat linggang to.